Babusing Rongphar achor Melody Ingtipi ni throk an aphi ta ahem cheleledet ajok ahem asor lapen asomar atum manghuprong. Karbi Anglong alongri arnivang ta arloso alam ke keklang kachimit mepin asonthotsi puthot lam ke keklangthu. Dokmoka Police Station keparlo Molalangso Sarthe Rongpi arong amekar Babusing Rongphar achor Melody Ingtipi ni throk hem cheleledet ajok ahem asor atum ke konatsi kedamjui ma pu manghupronglo. Keridunji anta ridunlo bonta ketheklongledet ajok birta achatai pen nahokle do sita hem kachevangthuji aphan ahem asor lapen asomar atum kachiningripon. Melody Ingtipi aphan hem pen ketheklongle lake Paipai chiklo niphai kre-sirkep arni asomar atum school kedam aphi lapen achor sitame abang kavedet aphisi hem pen barjilo. Lapen ape ari anta chepon-et lapen phone ta nonputa switch off ver pusi Babusing Rongphar pen nangpachinidun. Alanglitum asomar bangkethom an dolo. Pinso osomar banghini lapen arloso oso ke biheklang. Arta ningkan throksi baksi dolang. Osomar atum ke menmen apei aphan chetheklongledet ajok kachingtung komantusi vangji ma pusi kachirilo. Labangso osomar aphan chijinso ra nahokle do sita hem kevang serakji aphan achor Babusing Rongphar pen kachiningri padopon. Ya, apor chipidun pen da. Neli hem kechupha pen kevang thek apot lapen chupha pilo apotsi. Choklo di kavedet hem pen kavedet apotsi neli nangchupha chupha nokalo apotsi neli men ke Babusing Rongphar lapen ke neli piso amen lake Melody Ingtipi, neli so akleng abang ke Arvilas Rongphar lapen ke adakvam abang Ephrison Rongphar, neli sopi amen lake Branjit Rongpharpi. Apotsi dak Sarthe Rongpi arong aphan chupha nokok ke neli alangliphan nahokle do nahokle dam sitame puthot alangli asomar aphan kachijinso pen neliphan nangjinso pen puri ardon kadokave aphan chijinso pen nahokle do nahokle dam sitame puthot methang ahem, methang arong, methang asomar, methang achor kedo adim nechumri thuji aphansi neli chiningrilo. Alangli ne rong sitame neli eksapo thangta ke keji avelo, thangta piji avelo, nonta osomar kachirilo lo jopangthang jopangthang sitame neli methang sitame chirilo, neli methang sitame ningduklo. Apotsi nahokle do nahokle dam sitame puthot methang ahem, methang achor, methang asomar along nangchepali thuji aphan. Karbi Anglong Dokmoka pen Rukasen Kro report, Biswanath Karbi Live.